Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Унпа сире эпӗ, Мальвина Петрова, паллаштарӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑм пирки кӗскен. Ача шучӗ сум хушать. Пысӑк йышпа пурӑнакансене ҫӑмӑллӑх кӳрекен чӑнлӑх пама пуҫлаҫҫӗ. Ӗнерхине шута илсе ыранхине тӳрлетме. Шупашкар районӗнче 2018 ҫулта туса ӗлкӗрнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ыр тӑвакан ырман. Кирпӗч шутлакансем валли Ҫӗрпӳре ыр кӑмӑллӑх концерчӗ пулчӗ. Ҫитес уйӑхран пысӑк йышпа пурӑнакан ҫемьесене 3 ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут пама тытӑнӗҫ. Чӑнлӑхпа усӑ куракансем культурӑпа спорт вырӑнӗсене ҫӑмӑллӑхлӑ майпа ҫӳреме пултарӗҫ. Ҫак йышӑнӑва паян республикӑн Министрсен кабинечӗ ырларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ларӑва уҫнӑ май министрсене республикӑра пурӑнакансен пурнӑҫне лайӑхлатма тивӗҫлӗ йышӑнусем тума ыйтрӗ. Халӑхпа ытларах тӗл пулса вӗсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Чӑваш Республикин ӗҫлев министрӗ Сергей Дмитриев пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн малашнехи тӗллевсемпе те паллаштарчӗ. Ӗҫсӗррисене пулӑшма республика бюджетӗнчен сахал мар укҫа уйӑраҫҫӗ. Анчах тупрапа мӗн пур ыйтӑва татса параймӑн. Пӗлтӗрхи кӑтартусем тӑрӑх, 42 000 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ку енӗпе Чӑваш Ен ытти регионсемпе танлаштарсан малтисен ретӗнче пулин те ӗҫсӗрлӗхе пӗтернӗ теме иртерех-ха. 4000 ҫын паян та ӗҫсӗр ларать. Ҫав вӑхӑтрах вакансисем сахал мар, 18 000 ытла. Уйрӑмах ҫурт-йӗр тӑвакансем кирлӗ. Заводсем те вӑйпитти арҫынсене кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев ял-хуласене час-часах тухса ҫӳрет. Ӗҫсӗрлӗх тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем чи ҫивӗччисем пулнине шута илсе ку енӗпе тимлӗрех ӗҫлемеллине палӑртса хӑварчӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене малашне 3 е ытларах ача ҫитӗнтернине ӗнентерекен хут валеҫме тытӑнассине пурте ырласа йышӑнчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ документа нумай ачаллисем хӑҫан тивӗҫессипе те кӑсӑкланчӗ. Сергей Дмитриев малтанах татӑклӑ хурав параймарӗ. Юлашкинчен пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен тесе шантарсах каларӗ. Сӑмах май, республикӑра нумай ачаллисен шучӗ ӳссех пырать. Хальхи вӑхӑтра 12 000 ытла ҫемьене шута илнӗ. Вӗсене пур енлӗн пулӑшмаллине тепӗр хут астутарчӗ Михаил Васильевич. Ҫакна Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та ӑнланать. Йышлӑ ҫемьесене тӗрев памаллине хӑйӗн ҫырӑвӗнче те палӑртнӑччӗ вӑл. Хула хыснине укҫа кӳнӗ, Мускав кӗперне хута янӑ, ҫурт-йӗр кирлӗ чухлӗ купаланӑ. Шупашкарта 2018 ҫулта туса ӗлкӗрнӗ ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫитӗнӳсемпе ҫитменлӗхсем пирки тӗплӗнрех. Шӗкӗр Шупашкар ҫавра ҫулне кӗтсе илме хатӗрленнине шута илсе ҫӗршыв хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа Мускав кӗперне туса ҫитерни пысӑк ҫитӗнӳ те ҫырлахмалли сӑлтав мар. Кӗҫ-вӗҫ хулан тӗп урамӗсене тата кӳлемӗше хӗрлӗ тӳреме хӑтламалла. Кун валли 2 миллиард тенкӗ пур. Ҫав вӑхӑтрах вырӑнта туса илнӗ тупӑшӑн калӑпӑшӗ 2017 ҫулхинчен виҫҫӗ тулли те ҫиччӗ вуннӑмӗш вырӑнне 2% кӑна ӳснӗ. Вӑл 11 миллиард та 265 миллионпа танлашнӑ. Пурнӑҫра пӗтӗмпе япалана танлаштармалла. Паянхипе пирӗн пурнӑҫа танлаштарсан, пӗлтӗрхинчен эпир лайӑхланса пырать пирӗн пурнӑҫ. Эп депутат пулнӑ май ӗнтӗ, хула ҫынни пулнӑ май эп шансах тӑрап. 19 ҫулхи тӗллевсене пурне те пурнӑҫлатпӑр. Уява лайӑх ирттерсе яратпӑр. Тепӗр ҫул, тепӗр ҫул мар, ҫирӗммӗш ҫулта, вунтӑххӑрмӗш ҫул отчетне итленӗ чухне пирӗн савӑнӑҫлӑ та ырӑ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Пулаҫҫӗ. Енчен те палӑртнӑ пек 2 шкул, 10 ача пахчи хута кайсан, 3 вырӑнта ҫул сарсан. Кунсӑр пуҫне Атӑла сыватмалли проекта пурнӑҫлама уйӑрнӑ 33 миллион тенкӗпе 7 тасатмалли ҫурт-йӗр хӑпартсан. Ҫак ӗҫсене маларах та хӑвӑртрах чӑна ҫавӑрма такӑнтараканни ҫӗрсемпе ҫурт-хӑмӑр таврашне тара панӑшӑн куланай пухса ҫитерменни. Ҫитменнине ҫитерме вара вӑхӑт пур, анчах сахал. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Юлашки ҫулсенче хулари нумай чарӑнура пӗлтерӳ хӑмисем вырнаҫтарчӗҫ. Халӑха туртаракан урхамахсем хӑҫан ҫитессе кӑтартакан паллӑ шучӗ ҫывӑх вӑхӑтра тата та ӳсмелле. Вӗсене ӑҫта вырнаҫтарассине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче хыпар хӑмисене вырнаҫтарассипе хаклашу иртмелле. Унта ҫӗнтерекенӗн хутсене алӑ пусса ҫирӗплетсен 2 эрнере маршрут пӗлтерекен таблосене вырнаҫтармалла. Ленин, Гражданский, Калинин, Лермонтов, Пирогов, Хмельницкий, Ленинла Комсомол, Чернышевский урамӗсенче, Мускав тата Горький проспекчӗсенче 20 хыпар хӑми пулмалла. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 2 миллион ытла тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Хыпар хӑмисен ҫинче хӑш маршрут мӗн вӑхӑтра килнисӗр пуҫне тата мӗнле транспортра Wi-Fi ҫыхӑнӑвӗ пуррине, урамра миҫе градус ӑшӑ е сивӗ тӑнине, вӑхӑт тата ыттине те пӗлме пулать. Электронлӑ пӗлтерӳ хатӗрӗсем ҫине чӑваш алфавитӗнчи О, Э, Ӳ, Ҫ саспаллисене те кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. 3 миллион тенкӗ вырӑнне 5 усламҫӑсене хӑйсен ӗҫне аталантарма кивҫен паракансен малашне ытларах укҫа уйӑрма ирӗк пур. Патшалӑх Думин пайташӗсем федераци законне тӳрлетме йышӑннӑ. Пус ҫумне пус хушма ӑнтӑлакан усламҫӑсене сывлӑш ҫавӑрса яма паракан саккуна тахҫанах кӗтнӗ. Тӑкакланмасӑр тупӑш уҫлама май ҫук. Ҫавӑнпа та патшалӑх программипе ӗҫлекенсене тавӑрмалли укҫана пӗчӗкрех процентпа параҫҫӗ. Халь ун виҫи 7,5. Ҫапла Чӑваш Енри 160 усламҫӑ пуҫарнӑ ӗҫне малалла тӑсма пултарӗ. Ҫӗнӗлӗхе пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Астаракан вӑйӑ сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем те сахал мар. Ҫакна асран кӑларман йӗрке хуралҫисем ял-хулана час-часах тӗрӗслевпе тухаҫҫӗ. Нумай пулмасть ҫынна ӑс-тӑнран кӑларакан вӑйӑпа тупӑш тӑвакана тытса чарнӑ. Шупашкар хулинче пурӑнакан 33 ҫулхи арҫын тӗлӗшпе пуҫиле ӗҫ пуҫарнӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, айӑпланакан 2018 ҫулхи раштав уйӑхӗнче Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвеланӑҫ районӗнче вӑйӑ клубӗ йӗркеленӗ. Унта уйрӑм ҫынсем астармӑш вӑйӑсем выляма ҫӳренӗ. Ҫав вырӑна ятарлӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ, ҫынсене ӗҫе илнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче хупӑ клуб ӗҫне ФСБ, Следстви комитечӗн следователӗсемпе пӗрле чарса лартнӑ. 44 вӑйӑ автомачӗ туртса илнӗ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Ятне кура ӗҫӗ-хӗлӗ Шупашкарти халӑхсен туслӑх ҫурчӗ тӗрлӗ ӑру ҫыннисем валли тӗлпулу йӗркелерӗ. Ҫӗршыва юрӑхлӑ ватҫынна хисеплекен яш-кӗрӗме ҫитӗнтерме ӑнтӑлакан вӑрҫӑ ветеранӗсемпе ҫамрӑксен хутшӑнӑвне пирӗн те курма май килчӗ. Паттӑрлӑх, мухтавлӑх, харсӑрлӑх. Ҫак сӑмахсен пӗлтерӗшне Шупашкарти 22-мӗш шкулта вӗренекенсем халӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче тӗрлӗ вӑрҫа хутшӑннисемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫӗршыва хӳтӗлемелли тени хӑв ҫуралнӑ тӑрӑха ҫеҫ мар, халӑха, атте-аннене сыхламалла тени шутланать. Ҫакӑн пирки каласа пачӗ те Чӑваш Енре пурӑнакан тӗрлӗ халӑх ансамблӗн ертӳҫи Лев Кураков. Вӑрҫӑ никама та шеллемест. Ҫав вӑхӑтрах инкек умне тӑнӑ тӗрлӗ халӑх туслӑхне вӑйлатать. Аслисем тӑхланлӑ ҫумӑр айне кӗнӗ вӑхӑтра пӗчӗккисене те йывӑр килнӗ. Ҫиме ҫӑкӑр пулманни, тӑхӑнма ҫуккипе шӑнни тата ытти чӑрмав пирки вӑрҫӑ ачисенчен лайӑхрах никам та каласа пама пултараймасть. Афганистан вӑрҫине хутшӑннӑ Маргарита Меркулова 80-мӗш ҫулсенчи синкер пирки чарӑнса тӑчӗ. Вӑл тухтӑр пулса Афганистан ҫыннисене чир-чӗртен сипленӗ. Поехала по собственному желанию. Унта эп хам ирӗкпе 2 ҫуллӑха кайрӑм. 3-мӗш ҫул унта юлма ыйтрӗҫ, хирӗҫлемерӗм. Унти халӑх питӗ вӑйлӑ чирлетчӗ, вӗсене сыватассипе тимленӗ. Тӗп хулари 22-мӗш шкулта пӗлӳ пухакан Рената Филиппова вӑрҫӑ тути-маси пирки мӗн пӗчӗкренех илтнӗ. Унӑн мӑнасламӑшӗ Куславкка районӗнчи Анисия Лукина тыл ӗҫченӗ. Вӑл ашшӗпе тетӗшӗсене вӑрҫа ӑсатсан шӑллӗсемпе йӑмӑкӗсене пӗчченех пӑхнӑ. Унӑн ҫамрӑклӑхне вӑрҫӑ, выҫлӑх туртса илнӗ. Апла пулин те пике ураран ӳкмен, ҫӗнтерӗве кӗтсе илнӗ. Рената хӑйӗн мӑнасламӑшӗ пирки каласа панӑ чухне слайдсем те кӑтартрӗ. Пухӑннисем ҫак кун ҫамрӑк ӑрӑва нумай тӗслӗх илсе кӑтартрӗҫ. Вӑрҫӑ хуйхӑ илсе килни, пур халӑха та пӗрлештерсе кар тӑратни пирки каласа пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ыртӑвакан ырман халӑхра ятсум ҫӗнсе илнӗ Викторипе Антон Макарскисем тӑтӑшах концертсем йӗркелесе пухнӑ тупӑша йывӑрлӑхри ҫынсене параҫҫӗ. Пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑлӑх фончӗн пуҫарӑвӗпе вӗсем Ҫӗрпӗве ҫитсе йӗплӗ пралук леш ҫинче ларакансем патӗнче пулса курчӗҫ. Ҫӗрпӳри сипленсе юсанмалли колони хӑйне евӗрлӗ. Кунта судпа айӑпланнӑ хӗрарӑм наркомансемпе эрех ӗҫекенсене сиплеҫҫӗ. Ӑҫтан кӑна ҫук пуль вӗсем. Чӑваш Ене ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен лекнӗскерсем пурнӑҫри тӗрлӗ йӑнӑшсене тӳрлетеҫҫӗ. Ҫамрӑккисем те, ҫулланнисем те пур вӗсен йышӗнче. Ҫапах та преступлени туни ҫын пулма пӑрахнине пӗлтермест. Ҫакна Викторипе Антон Макарскисем хӑйсен ырӑ ӗҫӗсемпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Вечная любовь, верны мы были ей, но время зло для памяти моей. Чем больше дней, глубже раны в ней. Сусӑрсемпе, пурнӑҫра йывӑрлӑхсене лекнисемпе, йӗплӗ пралук леш енче ларакансемпе тӗл пуласси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ вӗсен. Ҫынсене чун тӗлӗшӗнчен аталантарас енӗпе ыркӑмӑлӑх концерчӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗ урлӑ пурнӑҫра йывӑрлӑха лекнисене ҫутӑ шанчӑклӑх парнелеҫҫӗ. Во время концерта глаза осужденных. Концерт вӑхӑтӗнче эпӗ залра ларакансен куҫӗсене асӑрхарӑм. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ӑҫта ларнине те манса кайрӗҫ. Эпӗ хам та творчество ҫынни. Макарскисен ҫемйи вара ҫав тери ӑшӑ туйӑмсем ҫуратрӗҫ. Вӗсем телей пуррине ҫирӗплетсе пачӗҫ. Пӗр сехет сисӗнмесӗрех иртсе кайрӗ. Паянхи концерт Антонпа Виктория Макарских осужденнисене питӗ килӗшрӗ. Кун пек концертсем осужденнисене питӗ савӑнтараҫҫӗ. И вӗсен хӑвӑртрах киле каяс килет. Хӑйсен ҫемйисем патне, ачисем патне. Концерт вӑхӑтӗнче чӑннипех те залра темле лӑпкӑлӑх туйӑмӗ хуҫаланчӗ. Пултаруллӑ Макарскисем парнеленӗ ҫак туйӑм тӗрлӗ йӑнӑшсемшӗн явап тытакансен чӗрисенче чылайлӑха юласси пӗрре те иккӗлентермест. Чунпа тасарах пулма, пурнӑҫра ыррине курма вӗрентет вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Алексеева, Борис Андреев. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.